El desarrollo de una ciudad densa como Hospitalet, que prácticamente ha ocupado todo su espacio geográfico con un urbanismo desquiciado, el menguado espacio que quiso dejarle Barcelona, todo sea al decirlo, ha implicado que en unos pocos años la ciudad haya borrado, bajo el peso de calles, asfalto y cemento, el relieve original que vieron nuestros ancestros durante siglos. Seguro que habrá pasado por la calle Enric Prat de la Riba y, a la altura del popular bar Café Olé, le habrá llamado la atención una prominente joroba que, como vayas en coche y un poco rápido, hará saltar a los ocupantes en su asiento. Pues bien, este pequeño resalte que cruza la calle y en unos 60 metros supera un desnivel de 1 metro de altura, son los restos de una riera cuyo relieve ha sido aniquilado casi en su totalidad, la riera dels Frares. Lo sabía. ¡Corre, corre! Es lo que le decía a mi padre cuando estábamos a punto de pasar con el coche a mediados de los 70 por esta histórica tachuela de la ciudad. Y es que al ser tan corto el cambio de rasante, cuando ibas un poco embalado se te ponía el estómago con las orejas. De vez en cuando, sobre todo por la noche, que no había tanto tráfico, aceleraba un poco para darme el gusto y hacerme reír, atrayendo poderosamente mi atención desde niño. Sin embargo, no fue hasta adulto que caí en la cuenta que ese montículo escondía en su interior el cauce de una riera convertida en cloaca, testimonio de un relieve hidrográfico que, arrancando desde Esplugas y yendo a morir a Belviche, prácticamente ha desaparecido. Si es amante de los detalles, no habrá pasado por alto el hecho de que, justo en la cima del montículo, el autobús para delante mismo de un kiosco ubicado en un espacio entre edificios. Pues bien, la situación de este kiosco no es casual, ya que aprovecha el cauce entubado de la cloaca de la riera dels Frares, de los frailes en castellano, que entre paredes medianeras se prolonga hacia mar hasta las puertas de Belviche, y hacia la montaña hasta la avenida Josep Tarradellas. Y es a partir de cruzar esta importante avenida, antes llamada Alpes, que si remontamos su cauce, la riera se dirige por debajo de la calle, tras pasar primero por el añejo puente bajo la vía del tren, hasta la entrada del cementerio de Hospitalet, razón por la cual también se conoce como Riera del Cementiri. Es justamente tras pasar el puente de la vía que entramos en el Samontà, a través de un amplio valle que, con el fondo ocupado por el Parque de las Planas, está enmarcado por la subida a la Florida por la derecha, por la subida a Can Serra por la izquierda y por la subida a Pubilla Casas al fondo. Si nunca había caído en la cuenta, no se apure. La transformación del espacio ha sido tan bestial en el último siglo que solo haciendo un estudio comparativo entre las diferentes fotos aéreas existentes es posible percatarse. No obstante, es desde este punto cuando reconocer el antiguo cauce de la riera se vuelve un auténtico acto de fe. Así las cosas, en tanto que salimos del Parque de las Planas por la parte de abajo de la comisaría de los Mossos y los bomberos, el fondo de la riera dels Frares remontaba por detrás del Polideportivo Municipal de Las Planas, cruzando hasta la actual avenida Severo Ochoa. Trayecto actualmente imposible dado que la construcción de los edificios de delante del Polideportivo, de la avenida Isabel la Católica y del paso subterráneo bajo la Plaza Ibiza han dejado el valle original reducido a un mero recuerdo. Pese a ello, el fondo del cauce reseguía bastante fielmente la actual avenida Severo Ochoa, que al llegar al límite de Esplugas curiosamente recibe el nombre de Avenida del Torrente, nombre que recuerda su origen y que conduce hasta lo que fue su nacimiento primigenio, ubicado bajo lo que es hoy el centro comercial Finestrellas. Esta pequeña cuenca hidrográfica de Hospitalet, de 0,835 km² de superficie y con 1,8 km de longitud hasta su contacto con el delta en Prat de la Riba, era conocida en el tramo desde su inicio hasta el cementerio como el Torrente del Capó, del Capón en castellano. Si bien, a partir del Camposanto hospitalense, la riera cambiaba de nombre al más conocido actualmente de Riera del Cementiri o dels Frares. No obstante, estas últimas denominaciones del Torrent Capó son relativamente nuevas, ya que no será hasta el 1852 cuando se inaugura el cementerio, razón por la cual el puente del tren construido hacia 1850 se conocía como Pont del Capó, un nombre tradicional que, como el resto de la riera y su memoria, ha ido perdiéndose poco a poco. Con todo, la riera dels Frares, al llegar a la actual avenida del Carrilet, se adentraba en la llanura agrícola donde, tras hacer un pronunciado zigzag al final de la calle que hoy lleva su nombre, continuaba un larguísimo trayecto por los exuberantes campos de la Marina, donde, renombrada como pluvial de la Fabregada, e incorporando otros pluviales y acequias del Canal de la Infanta, circulaba al aire libre hasta la antigua barriada de Campí, barrio ubicado al otro lado de la Gran Vía, hoy desaparecido, que bordeaba para encarar recto en dirección a la costa y, tomando el nombre de Pluvial de la Farola, verter sus aguas sobre el Pluvial Gran, a escasos metros al norte del añorado y reclamado Faro del Llobregat, punto a partir del cual sus aguas transcurrían paralelas a la costa, siendo abocadas al Mediterráneo justo en la desembocadura del río. Hoy, de toda aquella antigua cuenca y su relación natural con el delta, no queda prácticamente nada,
A partir de mitad del siglo XX, la ocupación masiva del territorio hospitalense hizo que la urbanización desbocada arrasara cualquier atisbo del relieve de la Riera de las Fraras. El antiguo cauce, entubado, desviado, suprimido o modificado a partir de aquel momento, ha sobrevivido en su circuito original en muy pocos sitios, y uno de ellos es ese prominente bache que nos hace saltar cuando vamos rápidos por Prat de la Riba. Un bache que, aunque no sepamos lo que hay debajo, nos habla de un mundo, de una realidad natural, que se niega a desaparecer bajo el peso del negro asfalto de la ciudad de Hospitalet.